Hi guys, welcome back to another video. Wow. Hi guys, welcome back to another video. Good morning, good afternoon, wherever you are. Good night. Okay, I am so, so excited to be in Ukhrul officially because, you know, like, being at home is the best part, honestly, for me. I don't know for other people, but for me. I actually, like, forgot to vlog the intro. I mean, I realized that I need to make a, like, a official introduction that I am in Ukhrul, all right? So this video is gonna be about Ukhrul vlog, thrifting, shopping, stuff like that. I'm just so excited to show this video. I hope you enjoyed, and I hope you miss home, especially people who live in city, who is busy working in the city and not able to come home. That's for you. All right, so let's enjoy watching this video. Ooh, let's get started. Hello, good morning from Ukhrul, Deolan. I don't know the zone, but all the way from the west side. Kela. Spring onion ji ri hakchinda. Paila hi. Yang thei thei li kho. La. Got kho hi mathāna lei. Yang thei ni. Hi he kho hi ni. Oh. Chile yang trap thei le. Awon ji mo khamathā ka. Ooh, pretty, pretty lady. Everywhere I go, I'm a babysitter. But look at me, I look sleepy though. Auntie, a babysitter, right? Just case I did, but alright. Thei che wala ko. Na, yang thei ye. Bronzing. Because I hili mangale. Chimne, sabagi ne here. I kayākha mathāo. Yu video de shu de. How now yang? Aja shopping ya ringphālei. Ina odia khui. Yang ning ko iwui, iwui bag li zanglei. Second hand phāzatda khalei na jiya. Hunting second hand. How long can you hold on to your breath for? It's been too long now. I think that I want a second guess. Second guess them. Don't second guess. Second guess me, a second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment. Makhuimilei ko. Zaman na, si, ni, kei, laga hi tang hen kai char hen wo. Acha. Tharāda hivang lei rāra mi. Shape. Zam thai na ngai ram da thai ka mi. Tharā ko. Ari thai, ari thai, thai, music. Okay, so ari hiya, Langdang hostel vak zanghaoki jinai, shi, aklu shiwui zangpamhaoki jinai. Na, shiwui zang hāngzāhaora. Dang, vakpa, shirui. Pamji, zingam thana, da zing pamda. Zingam that that like ka jiva. Shongfa va, thaba khita ji ba shinda bai. Khuipai le yang. Lang aron da zanghaora, kathā kathāna khu zanghaora. Hi. Another sister. Chida chi shongfa yang lunggu mang yang. Thaba khim tam jo. Imphal va Meitei harsā. Zangshai kajina. Local hak har ya. Ringphāmana. Arui zingya thiam thaida machu la por le o. Restaurant li athei shaila kazang ishi cousin ni samphangakha awui meal chi samthā yang. Chi ini ngapakao. Masamphanglākla samphanghaida chi. Imphal wui eina kakala. China chi masamphang. Ukhrul koi koilaga ungli jila ya. Pung 4, kachi pung 4 le pung 5:30 dai. Kha hor fut le hor da aron kazing tangmang, thaktam tangmang thena mo ya. Ai chada. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Oh, leishina phung chi, Phangrei, Shirui, Shirui Peak, tanai tam thei thei thei, tangmang phok ai dara. Na hiwui eina zangao kajidra khur chi, tana ko, shishim bo. Shok shok tale tana da. Ot la khangli, bag li la khangli, chena. Anda chila kazing romda phāna kahaina. Aja, ya. Nai sangkha, iwui hi. Video. Makhui chi phāra shongfa hi pha. Nai sang chi ja. Hai diak ra. Hello. Chao hai, ot thimang ko. Oi, full ko. Hello, hello, hello. Ah! Ya shao chi. Ko fight thang shao wi la chi shi. Bye bye, yay, jilo. Oi. Ah. Oh, wow. Siapa ya? Siapa ya? Oh, kaya. Oh, bro. Agai khuila ra, khuila. Aji. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Kajika. Alright guys, thank you so much for watching. This is gonna be the end of the video. I hope you enjoyed and you have a wonderful day. Lots of love and kisses from Ukhrul. Bye.